Mothano jara hamjaknai 10,323 ni bisingo se koyek jonano twlangwi yakoi borok meeting khaikha. Chwng ahai kokno phuang phuang sanai bororokno a meeting o twlangya. Jate 2026 o bo 10,323 ni hoite vote kisa swk de mano, oboni bagwi se bongni o chaitokmung, rinani bagwi chaitokmung ya do. Aswkno jodi BJP no hamjakya hwnkhe, aswkno BJP no chajakya hwnkhe, ba borok BJP bai kagwi ridi ta. Bihik bwsai kwpalo twi luwi yakoi kaijakma se. Mot miliya hwnkhe bihik bwsai kak thang bwle. Tiprasa Accord hinwi borokni bwkhano paina bagwi o Accord, Tiprasa Accord to. Asole amo Tripura chukti se. Lamsogo khabang takhuk tei bukhuk song norok nai tongo koktwmani ani. Ang norok loge tongo Jiten. Chwng tini thaisa thaini kok salaina phaikha, sal kisa swkang yaksi CPM bodolni wngwi nai khoroksa candidate wngjak, chini sir borom gwnang Omulya sir bai. Chwng bo bai tini thaisa thaini saina lainai, bo wngkha Simna Tokmakarini candidate kwtal chongjak kha. Jotono saimano, sal kisani yagulono ADC chongbari wngani thangwi tongwi tongo. Abono twino bo bai chwng tini thaisa thaini kok manjak lainai. Puila lamsogo sir, koktwmani ani mokolo. Nono bo lamsogo. Tai lukurokno khulumung yapharo. Sir, chwng omo twi sokphaikha je nini thani o, sal kisa swkang lukurok saimanna, bubagra je 10,323 jon keplajak. Nwngbo khoroksa swkang jorao teacher wngwi phaijak, aroni bisingo nwngbo yak keplajak wng hinwi mano. Bubagra 10,323 jon bai twi nai kaisa koklam bo salaikha, boroni bagwi kisa swk chwng chubanai hinwi nai. Abono twi nai nwng tamo reaction rwnai? Asole borok o koyek din swkang je 10,323 no bibhinno sep sap rinai hinwi je achukmani, oboni kintu history hinkai bo jokhon 2021 salo khomota haiya sini swkang bini poriskar boktobyo ebong 2023 Bidhan Sabha election bo aphuru saka je andolon khai kustam manglak, ain ni bisingtwi 10,323 no eisa bhi ho, jaisa bhi ho. Ha, 10,323 ni bagwi bo bebosta khai rinai, dorkar nangkhai Supreme Court o case khainai, ja rang nangmani. Bini to rang gwnang ba, ja rang nangmani. Mane 10,323 ni bagwi khoros khai yakoi ain ni bisingtwi no chwngno banchi rinani kok. Tini 2026 kustam wngya kho, case bo kaisa phano wngya kho. Tarpore 2021 ni simi tini 2026, 5 bosor wngkha. Borokni khomota matro 5 theke 7 din yago tongsio. Erpore no chongmari saklai rijaknai. Chongmari saklai rimani pore bongni sago te phan tonglak. O jorao no borok 10,323 ni hinwi kaisa meeting nungkha. Oro bo chwng jeswk sai manjak, borokno Mothano jara hamjaknai 10,323 ni bisingo se koyek jonano twlangwi yakoi borok meeting khaikha. Chwng ahai kokno phuang phuang sanai bororokno a meeting o twlangya. Bujikha? Sir, nwng o jorao ringjakya? Ringjakya bwle. Bok je dino meeting khaikha, aboni salsa ba salnwi swkang je meeting khainai borom gwnang EM Komol Debbarma, Komol Koloi, bo bai ang malaijak bwle. Bo omo bo saimale phuna, bo bai to ang college o bo year meet. Ha, chwng ek loge se, bo kintu TSU khai thanai borok se. Ha, bo CPM khai thanai, oro sep manwi bo thang paikha, acha amo bini bepar. Ha, bo a kok bo chwngno sai mankha bwle, karon chwng thangkai borokno bibhinno dhoroner proshno khainai, aboni bagwi borok thaliya. Chwng hai borokno borok nungliya. Jai hok nungya phano osubida kwrwi. Kintu o nungmani pura uddesho gwnang borok nungmung. Jate 2026 o bo 10,323 ni hoite vote kisa swk de mano. Oboni bagwi se bongni o chaitokmung. Rinani bagwi chaitokmung ya do. Omo vote borok mannani bagwi chaitokmung se. O sadharon borok rokno rignai khwtwng rimani ahai se. O je tabuk rignai rimani, amo set se, rignai set se 300, 350. Bujikha? O je khwtwng rima bo chwng khwnamani tak khai lor si thangpo. Hwnkhe ang abono ma post khaimani. ADC prosason ja khwtwng ri tongmani amo kophon se hinwi. Ha, bwrwi rokno sao, amo tak khai lor si thangpho. Hwnkhe bwtwi khwtwng bo rikha. Hwnkhe borok vote manna bagwi amo khwtwng riya diba? Acha, 5 bosorni swkang, o election marini swkang, norok no kok thumnai rok no nukha, khwtwng rok rimani, nini rignai rok rimani. Borok agi hino, Bamfront khainai rok khwtwng riwi sadharon Tiprasa rok yakni vote nao hinwi. O khwtwng rimani, tei slip samung khai rimani, buphuruno Bamfront rok stop khai rikha. Bamfront khomota haimani pore Bamfront ni shokti barimani phole kendriyo sorkaro nini UPA sorkar, prothom UPA sorkaro pressure riwi akoi, nini 100 din ni samung ni guarantee twi akoi, 100 din samung khai riwi akoi, aphuru rignai bo rina nangya, khwtwng bo rina nangya. Rignai bahai jat painai, khwtwng ang maslai de paina, suti de paina, tebo unnoto dhoroner de khwtwng paina, amo ani bepar se. Karon ani maso se, bosoro se 100 din ni samung. Ha, bwrwi rokni o regani kam ba tamba, name motro kam, thangkaino bumung kakhaino rang. Ha, bwrwi rokni account o nini 30,000, 40,000, 50,000 rang. Hwnkhe borok tangwi nini a rignai 350 teka damni nahana bagwi line romna ba, nwng CPM de, nwng BJP de, nwng Tipra Motha de hin swngjak tongna ba, jotoni bagwi se bebosta, jotoni ago se account. Nwng aphuru Agartala sohoro borok chakya, tabuk nwng parani borokno Agartala sohor haimano no kwrwikha, komiwi thaka. Ei obosta borok amtwi khai akoi borokno mane phumulogwi tonwi akoi vote nanani. Bujkha, borok chini borok wngkha sulana kha nahawi abeg bai borok rajniti khaiwi borokno thokokjak. Aswkno jodi BJP no hamjakya hwnkhe, aswkno BJP no chajakya hwnkhe, ba borok BJP bai ukoi ridi ta, kagwi ridi ta. Bihik bwsai kwpalo twi luwi yakoi kaijakma se mot miliya hwnkhe bihik bwsai kak thang bwle. Hwnkhe ai borok sadharon alliance wngmani, borok to nini Tiprasa Accord hinwi borokni bwkhano paina bagwi o accord, Tiprasa Accord pho. Asole amo tripakhik chukti se. Amo borok urphe rikha ta, bumung rikha ta, Tiprasa Accord hinwi. Asole amo to tripakhik chukti se bwle. Amtwi tripakhik chukti Bharat borsho o obab de tong. Ma mankha, 6 mas naisingdi hima koi mas wngkha, mannai, maya bwle, hwnkhe 6 mas se naisingdi hima ba, tak bai 5 bosor se lai thango hwnkhe, maliya na bwle, hwnkhe maliya hwnkhe ba, tangwi walai tongna ba, nwng ba aswk bulai tongna ba, dorkar kwrwi bwle, o borom gwnang montri Bikash Debbarma je babe hinka, ang le tongya. Ang jodi MLA, MDC hinkhe le ang le tongya. Bo mane BJP bai je borok khapang khalai tongma. Mane amo bo porimane kokni sur khwnakhai bwkha se nosto wngwi thango. Aswk kai borom gwnang Bikash Debbarma Tipra Mothano kwrwikha. Hinkhe ba nwng borok bai kak thana nangkha bwle. Kubui kubui no nwng dophani bagwi, kubui kubui ni borokni bagwi, tar mane nwng oro bejal tongo, nok thanglai kaklai maya. Tripura rajyoni nwng ko BJP rok rwkhlai khe Pradhan Mantri bai se kok sadi rok hima rok khwnai tong bwle. Hwnkhe to oro bejal gwnang ya diba? Amtwi khai khe borokno thokoi tono. Asole omo bongni solution ni lama ya. Sir, nwng saka abo solution ni lama ya. Sir, chini bagwi solution lama phaina swkang chwng tabuk uklogo thanglai sinai. Jephru chini sir Radhacharan bo CM tongphuru, aphuru Tipra Mothani borok rokno sakha, Tipra Mothani leader rokno sakha je CM Radhacharan tongphuru Tiprasa rokni bagwi kunu kisu khai kwlangya. Tiprasa rok omo hai khe ma tongo je jaga kisa hapung hatai hwnkha khe ah jaga twi ma nungya, kisa hapung hatai hwnkha khe ah jaga Tiprasa rokni kami kami mwnak wngwi tongo. Tipra Motha phaimani yagulo abo tabuk kwchwng wngbaikha, jaga jaga o je jaga twi kwrwi ah jaga twi rwkha, je jaga chwngphereng kwrwi ah jaga chwngphereng rwkha. Tipra Motha tabuk Tiprasa rokni bagwi belaino hamkrai khai tongo. Phiyaba je jaga CPIM age TTAADC haphango chai tongphuru aphuru Tiprasa rokni bagwi kunu kisu kwlangya hinwi samani. Aborokno tamo sanai? Acha, EM rokni dui tala, tin tala wngkha nok. Police tonna hinwi phano, bok tonna hinwi phano. Kuno kwrwi borok. Kuno kwrwi borok bigra khangra bong Tipra Mothano vote ridi hinwi vote rinai rok khoroksa swk 5 bosoro sat gwnang nok ma ma tongkha. No nukha sat riwi tang rima nok no nukha duita tinta room khai khitai nok, chathai nok, thutai nok, bedroom gwnang soho khai rima no nukha ADC prosason hoite kwrwi. Sikla ham hinwi kaisa project khai akoi bibinno loan rimani. O loan riwi akoi sikla rokno sep sap rikha. Amo Tipra Motha hai nwng rimano nukha, amtwi sep sap rima kwrwi. Borok chwng pherang rikha, twi rikha hin samani, borok ba rang maya hinwi se chirikhok lai tongkhai, buphuru khe aswk lama rikha, buphuru khe aphuru aswk twi ni nwngnani sep kai rikha, hwnkhe tangwi rang maya khe hin sasa, do nwng sala, tangwi sa. Amo bongni sudu kok se. Acha nwng Tipra Mothani bororokno dopha hinma sara, bubagra hinma sara kok de khna, khnaya. Hwnkhe amtwi khai akoi borokni nai nai di, borok duniya noko lama khai rikha, pherang khai rikha, paran bororok nai di. Bisa se wngya kho, a che mane parani lama je swnammani amo uthok si tobaikha. Nini 8 bosorni pore je lama khaimani amo uthok si tokha. Chini amalo, Bamfrontni amalo lama, itni lamano pisni lama khai rio. Bujkha, pisni lama hwnkhe bono tei kisa tori de mano, amono chinta khai naio. Hwnkhe Tipra Motha, IPFT, Tipra Motha, BJP khai akoi sorkar wngmani pore ang buinjang bo khobor aswk saimaya, chini elakani kokno sawana, o Bamfrontni amalo je lama khai kwlangmani, it soling khai kwlangmani, o it no uthogwi se, it no swbaiwi se, ha saka o se, ha bai it bai sapulwi akoi, aro ha pekewi, aro direct pitch soling khai rio. O it no khai magna se borok bokhogwi nahao. Hwnkhe borok budget tangwi it ba it saka o se it bokhogwi akoi nini ha pekai akoi rina kok tongma bwle, erpore se pitch rina tongma bwle, agini kwcham no ba budget ba atwi khai de khai, agini kwcham ni it no khurui akoi lama khai di hinwi. Borok judi riwi tongkhai, nini rubber bagan riwi tongma tongkhai, borokni aswk sep sap manwi tongkhai, tangwi nokni rubber khok, tam baganni scrap rok khoklai ba bro. Public rok, jonogon no khok tong bwle, jonogon ni bising no jara masaya ma nwngya, obab onoton ni bagwi khogwi tong bwle. Nwng amtwi 5 kani, 10 kani rubber bagan rima no nukha. Nini CPM ni amalo o hasuk gwnangwi je bolong tongmani abo kemni bungwi kagoj tongmaya. Forest right ni bisingtwi jotono kagoj khai rikha. Ah jaga borok rubber bagan kotor kotor 5 kani, 10 kani khe khai rima de nukha. Kwrwi bwle tam khai rima tongba? ADC prosason chakri nahama de tong? Kwrwi. ADC prosason interview ni bumung riwi koti koti taka rang, sikla sikli rokni yakni rang nahaka, borok chakri de ri mankha? Bok 6000 police rinani koktwma ri de mankha? Maya. Hwnkhe bomono bok khaikha ba? Dosala bongni MDC, EM hamari bade borokni bagwi hamari kustam kwrwi. Sir, borok je sawi tongmani, CPM to 25 bochor hapang chalangkha. Hwnkha khe o 25 bochor se Tiprasa rokno kunu kisu khai kwlangmaya je loan hoite nini Nok khungsa kaham hoite, lama hoite, twi hoite, chwngphereng hoite. Phiyaba Tipra Motha 5 bosorono auto rwkha, lukurokno lama rwkha, twi rwkha, abo hai khe kwbangma sai tongo ta. Auto koyekta rima nukha. Auto to amo nwng ma sunai jat se ble. Tabuk to nwng gari pocket o 50,000 tlang thangkai no nwng 10-12 lakh ni gari twi hai man kono osubida kwrwi. Amo easy process se. Kun bejal kwrwi. O ST corporation hoite bo nini 30-40 hajar rikhe auto nwng tlang thani kono osubida kwrwi. Amo bai kaham khaikha amtwi kun kok kwrwi. Ar borok tabuk sok jora kwtal lama khaima se kwrwi kho. Kwtal lama khaima se kwrwi kho, school khungsa de tangkha borok. Dosala school bondo wngkha, school tangya. Master Bamfront ni amalo riwi ekhe master wngkha, tabuk pension thaka, pension maya. Boro hamari de, boro. Hamari to pension, pension mannai, pension jekhene thango, a oko nini seat khali wng thango, master ni je post khali wng thango, a jaga tesa master niyok wngna tongma ble, tede wngya ble. Sama bai ya ble, samung bai, kok bai, samung bai mili rina nangane. Chwng lama khai rikha, boro lama khai bano, o je Bamfront ni amalo swnam kalangmano se maintenance khai maya norok. Sir, borok to kok je haste hapang borokno rang rohor ya, jeswk borok san amoswk kom phano rohor ya. Aboni bagwi Tiprasa rokni je jeswk hamkrai khaina muchung phano khai maya. Aborok hwnkhe tamo sanai? Haste o bo borokno yatai khalaijak. ADC bo Tipra Motha. Hwnkhe borok kebengmung tangba. Rang to block o thang ble. Rang to department o PWD hwnkhe PWD to thang, education khe education thango. Jodi Rajya Sarkar ni rang ADC prosason o Rajya Sarkar phano to tangna nang ble. Thik ya diba? Hwnkhe amo tangjak ya ble. Borokno acha Rajya Sarkar rok school bondo khai sika, abono ma khuluknai, chini ADC elakani school bondo khaimano, nok bondo khai manglak hinmani ADC prosason ni thani khe khnaka, khnaya ble. Hwnkhe kha borok ba uda kok simi si ble. Sir, tabok nwng to jehetu Simna Tokmakarini khoroksa candidate wngwi bachakha. Tabok lukurok kwrwng kwrwng thaio no join wngwi tongo. Tipra Motha wngthung, BJP wngthung, CPM wngthung, IPFT wngthung. Phiyaba nukjagwi tongkha tabuk Tipra Motha bo rally wnglaima rok, lukuthum panda wnglaima rok BJP bo nukjagwi tongkha. Phiyaba CPM bwkhaktwi tabuk ADC o kaisa phano omo hai rally ba lukuthum panda rok kotor khe nukjaya kho. Phiyaba nwng sal kisa swkang nok nogo thangwi kok pirkha hinwi chwng koktwma saimankha, nukbo nukha. Hinkhe o jorao je nok borokno twinai je nwng kokthum piri tongmani, abono twinai khoroksa khoroknwi leader rok sakha je bini loge ba khorokba khorokdok rok se twijak, amo bai de bo a jaga kwplai wngwi manai, abono twinai mwnwi lai tongkha, abono twi tamo sana sir? Khwnadi, tabuk emon khai borok wngwi tongkha, thom thom wngwi tongkha, kiri koro wngwi tongkha. Karon BJP bai Motha, mane thansa tonglai se, jebabe bulai toklai wnglai tonglaio, mane borok kiri tongkha. Karon Bamfront ni amalo election mane tongthotok, election mane utsob se. Buma buphani thani bwsa bwtwi rokni abdar, ano gari pairi haidi, ano bike pairi haidi, ano thwngma manwi pairi haidi, ano oko bibinno baba chamung manwi twiri haidi, ang bo vote diphuru thanai, amtwi obostha. Tabuk hwnkhe nijini kokno niji se sarakliya. Amtwi obostha wngwi tongkha. Karon Tipra Motha bo, Tipra Mothani bo montri tongo, BJP ni bo montri tongo, IPFT ni bo montri tongo, bulaina kok ya ble. Bo khai bai CPM rokno simi se buna kok tongmani birodhi ba. Nga bok bai bok se bulai tong hwnkhe, nwng chinta khaina je bwswk churanto porjayo thakai bihik bwsai walai bulai man ba. Jokhon churanto porjayo thango, aphuru bihik bwsai bulaio. Yakai bisna thansa thunai se bwle borok ba. Hwnkhe bihik bwsai buphuru bulai ba, jokhon nukhung chaya aphuru bulaio. Thik ase ba? Hwnkhe o obostha no BJP, IPFT ni nukhung hamyani bagwi bok bulai tongo. Chwng jonogon ni thani chini je party ebong gono songothon je system o chini samung cholina, amo agini simi onek chini chwng onek bisingo gobiro hapjak. Ha, chwng borok hai, borok hai phuang phuango nini, jekhane kiri koro jaga, CPM ni flag rom rina nang, ma romnai, chwng amtwi saya borokno. Norok je hamjakma, norokni safeguard narwgwi akoi vote diphuru simino vote didi. Kuno osubidar kwrwi, chin misilo bo haina nangya, chin meeting o bo aswk haina nangya. Norok vote diphuru ridi. Borok bo sao, nok ta wanadi. Jonogon sai tong bwle, nok ta wanadi. Chwng se vote rinai bwle, bo ang vote diphuru, boro vote di, bono nungno ba. Am sai tong bwle, jonogon bo. Hwnkhe chwng to jonogon bai tongnai. Jonogon sothik babe vote di mankhai, BJP bo paiya, Tipra Motha bo paiya. Chwng CPM rok kwplai wngnai. Jodi kwchang kwchang vote wngkhai, omono sai tongo, kwchang kwchang vote wngkhai, tabuk bo CPM rokno paiya. Karon Tipra Motha no BJP ni hoite yak kakna bagwi se Tipra Motha no tumani. Tipra Motha BJP bai paijak thung hinwi o public rok Tipra Motha no vote rimaya kintu. O kok tabuk swbai saliya, aboni bagwi mane kom hai nwng saka, kuthum laimung panda kotor kotor khai nukya. Kuthum laimung panda swkang bo Teliamura, swkang Teliamura o chini Politburo member borom gwnang Jitendra Chaudhary kaham khe ekta jonosobha khai hai kha. Amtwi khe chini bibhinno bhabe porikolpona choli tongo. Chwng khai system o cholio, system sara choliya. Borokni hai local kwrwi, bibak kwrwi, amtwi party ya chini. Local tongo, branch tongo, local tongo, bibak tongo, rajyo tongo, kendro tongo, chini system sudo party ya, gono songothon theke arombo khai joto jaga no tongo. Sir, tabuk BJP bo ADC chongbari o 28 ta ni 28 ta tubunai. Tipra Motha bo sai tongo 24 ta khe 25 tini tubunai hinwi samani tini je rally o samani. Hwnkha khe norok khe tamo aswk bwswk tubunai? Khwnade, jara manthotok ya, paiya wngnani sombhabona, o gola o twi kwrwi twi piplago hima khwnaya diba? Gola kwpla, kuplung rok aswk twi piplagya. Thik ya diba? Ebong BJP rok je kok use khaikha, amo jor joborjosti. Bo kaisa o jor joborjosti dokhol korboi amra. 28 tar moddhe 28 ta dokhol korbo, mane tamba. EVM o jodi maya hwnkhe vote khogwi phano borok khomota o hainai, a kok sao. Erpore Tipra Motha hwnkhe borok nini borokni je saka saka borok nukmani bagwi bok saka chwng 25 kuno nwng sui de rimano 25 ta, chwng 25 ta mannai, chwng 28 ta mannai hinwi. Amtwi sui rimannai omo mapkathi de. Mapkathi ena bwle. Jonogon je borokno hamjago, jonogon vote rinai. Omo to open ya bwle, nono secret babe se vote nahanai. Jonogon rok jolima thamchi kajakma se kwrwi kha. Sikla rokni samung kwrwi, samung khaijaknai rokni samung kwrwi. Ha? Amtwi obosta, oroi poroi obosta, cherai rok nini je tabukni sikka bebosta, parani je sikka bebosta, judi chini aroni Dargamura hai high school o judi lekha pora khaikhe 100 jona judi lekha pora khaikhe 100 jonani chakrini bebosta kwrwi. Aswk jora sokjak. Tini ang para thangphuru khoroksa sao, chwng to motamuti kaham kaino laikha, bwsa bwtwi bwtwi khai laino, omole te saimaliya hinwi ano tini chini somoboyo sino, bo tini ano akhep kai sao. Khe bwswk churanto porjayo soktoka nwng chinta kai naidi. Hwnkhe a bororok Tipra Motha ba BJP no vote rinai? Vote riya, bok Bamfront no vote rinai. Chwng bisas sothik babe nijini vote niji sothik babe proyog khai mankhai Bamfront jitinai 100%. Sir, sal kisa swkang hasteni montri okra samani tongo, ADC Tiprasa rokni bagwi simi ya, ADC jotoni bagwi. ADC chwng joto mili thansa khe tongnai, Tiprasa wansa wngthung, ADC jotoni bagwi no khainai hinwi. Abono twi tamo sa? Borok to naidi, nwng thanai Lok Sabha nirbachono bo nukkhna, tabukni Swarashtra Montri borom gwnang Amit Shah saka, reservation, reservation chwng tena rwgya, ST, SC reservation chwng ses khe rinai. ST, ST reservation tonglak. Tabuk oro Jonojati Suraksha Moncho hinwi tabuk kaisa team khaka. Borok tabuk sai tongo, jara Christian tongnai rok no ST je wngkha certificate facility abono batil ma khainai. Mane Tiprasa no oroi poroi ma khainai. Sap sanai Tiprasa ni bisingo no sarinai. Amtwi khaiya koi borok sombhoboto May ni 23 theke 25 tarik jora borok oro Delhi o thanai Tripura ni hoite duita train reserve khaijak. O Christian rok tongnai rokni no ST batil ma khainai. Mane Tiprasa rokno bak khaiya koi last o khai jotono kaphrumwi bwtharna bagwi, bujikha? A obostha o twlang tongwi akoi borokni kok bai bo thik no bwle, borok ba sain tongo. Chwng oro wansa bo tongnai, Tiprasa tongnai, joto tongnai. Borok hapnani muchung tongkha. Karon o jara phatarni hainai, age 2014, 2014 sal jora jara phatarni hainai no chwng accept khainai Hindu rokno. Hwnkhe o swkang khai eko sai rikha 2025 o khai, 2024, 31 December 2024 jora je phatar hani hana hainai rok, borok jotono Bharatiya nagarik wngnai, sudu thuruksa bade. Sudu thuruksa bade tei bad baki jotono Bharatiya ni borok hisabe gonno wngnai. Hwnkhe nwng chinta khainai di, borok tonna ba, bok aro danani bebostha khainai. Aboni sur no borok sai tongo. ST, SC reservation tonglak, ADC, karon borok ADC se naiya. ADC wngthung, kebel bosong rok, borokni bisma ragwi bwchathung, a sep sap rina se borok muchungjakya, hwnkhe ba borok khomota hai khe o 125 tomo Songbidhan Songsodhon khai ADC ni yago je power rina, amo to durer kotha. ADC bumung se abolish khai rinai. Aswk jaga sokjak. Aboni bagwi to ma hino Tipra Motha rok tangwi BJP bai tong tong hino. Bok bai se tongna kok ya bwle. Ya, a kok rok ta. Sir, paithak digini sung lai sinai. Tabuk to haste o Roman script twi bo choba khailai tongo, Tipra Motha bo khai tongo. Tabuk Tipra Motha no besibak kwbang khaima nukjago, tai TSF rokni bwkhak twi nukjago, TISF rokni bwkhak twi nukjago. Tabuk CPM wngthung, nini BJP wngthung, BJP to khaya no khaya, tak yang IPFT ni wngthung. Khoroksani phaising twi bo chwng Roman script no khorang tisawi choba khaima nukya kho. Norokni bising twi bo CPM bwkhak twi bo nukjaya kho. Aboni twi le tamo sanai? Khwnade. O Roman script twi jotton swkang lorai khainai hwnkhe Jubo Samiti. Jubo Samiti ni mane protistita ni bisingo khoroksa borom gwnang Nogendra Jamatia thwi thangjakha. Aphuru ang satro neta. Bini thani bo chwng malaikha. Aphuru borom gwnang Nogendra Jamatia tamo saiklang, bo paralyze wngjak, nogo kwlaijak. Chwng thaka, chwng thangya khe kok salai phuru sao. Jebabe Kokborok unnoyon wngnani bagwi, jebabe Kokborok hamarini bagwi sorkari yapri naha tokha, aro Roman script, Bangla script ta hindi. Jebabe sorkar Kokborok unnoyonni bagwi step naha tongo, wngra thung. Script twi yakoi gundugul ta wngdi hinwi sajak. Ang niji soyong tongo. Ha, tarpore phano jug aste aste poriborton wng hai kha. Romano bo somorsa tongo, Bangla bo somorsa tongo. Dunota jagano somorsa tongo, switani, khwitani, joto jagano bejal tongo. Tarpore phano tabukni bororok, kwtal projonmorok, maximum borokno Roman script no chajago, ebong maximum cherairokno tak English medium o pori rilaio. Chwng kwrwi phano wngthung, rang puisa gwnang phano wngthung, jeswk mansak sakni thwino kolom twi khe lekha pori rilai tongo. Jate competition jugo tikinani bagwi, mane English dige jukilai tongo. Hwnkhe aboni swkang Kokborok omtwino kisa misa wngmani bagwi Kokborok for Movement amtwi kisu andolon khaimani phole, aphuru bo saka je Roman script bai chalu khaidi Kokborokno. Hwnkhe aphuru Bhasha Commission khaikha. Nwng jut 88ni simi 93, Nogendra Jamatia songbo montri tongma bwle. Hwnkhe aphuru bo borok khomota tongphuru ichha khaikhe bok Roman script chalu khai mankha mo. Bok niji sorkar tongphuru. Aphuru bo khailiya. Tarpore nini tabuk 2018 ni simi till today IPFT, nini INPT, IPFT mili amo jotono o Jubo Somitini part mang se omorok. Hwnkhe borok 2018 ni simi khomota tongo, oro bo bok Roman script chalu khai mankha mo. Ha, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, borom gwnang thwi thanai wngkha NC Debbarma, borok tongphuru bo Roman script chalu khai mankha mo bwle, borok khailangya le. Kokborok bhasano swikriti rinai bo Bamfront, 1978 salni 19 January. Kokborokno school storni hoite university stor jora twlangwi thanai bo Bamfront. Ebong kwbangno Bhasha Commission khaikha. Bhasha Commission ni mule, ha, Pabitra Sarkar Bhasha Commission gothon khaiya koi, bo report khaikha. Report o chwng nukha, chwng niji bo aphuru college o pori tongo, aphuru 68% something Roman script ni pokhe borok sawal khaikha, tei bad baki Bangla o. Aphuru Pabitra Sarkar sai kwlangkha je Kokborok unnoyon wngnani bagwi tabukno Bangla no dorkar ebong Roman no dorkar, amtwi kunu kok kwrwi. O jehetu Roman bo sannai tongo, Bangla bo sannai tongo, omo jebabe tongo, obabe choligra thung. Ebong next borok jeno sano, amo salsa thik wngwi nai. Nai tak jodi jonogon Roman script bisi sannai tongkhe, automatic no Roman script wngnai. Amo ekmatro bwkha kotor jotono gosiri mano Bamfront sorkar no. Tak Devanagari okhore okhore hinlai tongo. Amo ki sombhob? Devanagari okhor bai tak swk jora kaisa boi de sapukjak khna ba? Hingkai amo sorojontro ya diba? Kokborok hamari no nosto khainani bagwi ya diba? Nini Bangla bai bo cholinai, Roman bai bo cholinai, tak 18 jona college o assistant professor, o assistant professor rok joto Roman bai sio. Ebong college o Roman bo choli o, Bangla no Bamfront accept khai no choli khna bwle. He, tabuk ekta jaga haiya koi, je kuno ekta no accept ma khainai. Bangla pha nungthung, Roman pha nungthung, abono ekta jaga hai accept ma khainai. Hingke jehetu jodi tabuk Roman no bisi jodi sanai tongkha, Roman wngnai. Am kun sondeho kwrwi, jonogon ja sanma, jonogonni asa akankha no puron khainai dol no Bamfront. Sir, tabuk lukurokni swngmung wngkha hwnkhe, jehetu CPM bo Roman no chajago wngkha khe, jephru CPM rok 25 bosor haphang chai tongphuru, aphuru tangwi Roman script no swikar khailiya ba Roman script no tangwi rwliya? Nono ba poriskar no sai rwkha, bhasha bid Pabitra Sarkar je report ri kwlangma, a report mote no sorkar step nahakha. Tabuk tesa jodi mone khaikhe sorkar haikha, bhasha commission khaiya khe, bhasha commission jaga na Roman no dorkar ba Bangla no dorkar, hingke amo se wngnai. Aboni slai swkang Kokborok bhasha unnoyon ni bagwi eighth schedule o se hapna nango. Eighth schedule o hapkhai se Kokborok bhasha no unnoti khai manai. Tini nini Tipra Mothani MLA rok Bidhan Sabha o habwi yakoi Kokborok bai bini kok sai tongma, amo sorkar Kokborok bhasha no swikriti riya hwnkhe nwng Bidhan Sabha o Kokborok sawi nini amo accept de wngkha mo ba? Tabuk jodi eighth schedule o hapri rwi mankha Kokborok no, nwng jodi Hindi maya, Bangla maya, nwng Kokborok mannai se MP, nwng Kokborok bai no sadi, bui joto no jan jan bhasha bai automatic se khwnai tongnai. Je bo Hindi bai sama, ang Kokborok bai sama, bo Hindi bai khwnanai, ang je Kokborok bai sama, bo Telugu bai khwnanai, je English bujinai, English se khwnanai. Ebong bhasha unnoyon ni bagwi kendriyo sorkar o budget wngnai, ebong bhasha bikas ni bagwi rang phainai, rang phaikhe se tei bhasha bikas wngnai bwle, hwnkhe eighth schedule o danani bagwi se bisi masa aitok lainai. Sir, paithak swngmung sinai. Nwng khe Roman script no support de khai? Ang Roman script no ani byaktigoto babe ya. Chini party goto babe poriskar chini Politburo member poriskar sai rikha, jonogon je sanma chwng abono rinai. Chini boktobyo poriskar, jonogon je sanma abono rinai. Roman sankhe chwng Roman rinai. Kon sondeho kwrwi. Sir, paithago sasinai. Tabuk nwng to jehetu Chongbari ni bwskang Chongbari o nwng candidate wngkha. Lukurokno tamo kok kwchanai nini Chongbari o nono kwplai khaina bagwi? Jonogonni bagwi samung tangnani bagwi party ano khoroksa candidate hisabe chongkha. Borokni dukho durdosano party goto babe ebong prosason goto babe chwng borokni thani pusogwi rinani bagwino chwng samung khainai. Tabuk jebabe ADC o khoklai, huilai, chalai wnglai tonglaima, amono chwng bondo khainai. Jebabe mane ADC ni phan ja tongmani, ahomori ebong kwbang koti koti rang ya, ja tongmano amo sothik babe jonogonni, jonogon bo jaga tam dorkar, abono sothik babe porikolpona khaiwi khoros khainai, jonogonni muchungmano chwng yang bastobo pholi rina bagwi chwng samung tangnai, jonogonni bagwi ja nangmani chwng abono khainai. Hakhe khapang takhuk tei bukhuk song norok khna khna chini sir Amolya Debbarmani khoktwino tinini o swngmungni bisingtwi, kok phirokmungni bisingtwi. Hakhe bwskango teibo norok naitongdi, puilani simi paithak jora koktwma nini ani mangpili o. Hakhe sir no belai belai hambai. Hambai norokno bo, tai naitongnai lukurokno bo khulumung yapharo, bul truti tongkhe ano khoma khaidi. Naitongnai khapang takhuk tei bukhuk songno belai belai hambai, puilani simi paithak jora naitongmani bagwi. Haikhe chayoi naitongnai norok koktwma nini ani mangpili.